it looks like you found the hotel. 호텔 찾았어. 근데 이 호텔 안에 방 안에 냉장고랑 다리미가 있는지 모르겠네. 그래서 한번 물어봐야 될 것 같아. 잠깐만. 우리가 이틀 뒤에 볼 건데 그 방 안에 다리미랑 냉장고가 있나요? 이거 영어로 어떻게 하죠? We'll be staying at your hotel in a couple days. Do the rooms have a fridge and an iron? We'll be staying at your hotel in a couple of days. Do the rooms have a fridge and an iron? Perfect. 고마워. 빨리 가서 연락할게. Okay.